Kakipah e. Amasan hitabang phat phatah eipeu Pa Pathen thangvahna sangpen ipeuvin. Ipi thu soh jongle, thu nom henlang hahsatna ipi um jongle tanglouva, gunchu tah le pontah a, tuni chana Pathen angsung bel a taona pan la jing ho nabonchauvin Jesu Christa minin kangailut nau le kajanau chibai kahin peuve. Tao jing thei a i um jeh uvin hatchungnung Pathen i thangvah uvin. Tuni nikho ho i gel a le, mi hijat i kisuhto diu jong kagingcha pon. Nampi i bonchauva lungnopmona, lungjinna meipi banga jinga, jan hi khatvei ni dunga pat a hi koimacha sei ding helou, bol ding helou tabanga hi hinkho i man lai u ahin. Alhase, alungdong, akiphin, nam sunga adeh deh in nunao chapang tampi hinkho i vetna le pohnat na um in. Keiho jong jan imu thei louvin hinkho kamang uvin. Pathen tilou bel ding aumpoi ti hi akichen cheh cheh jing in le hatchungnung Pathen kathangvah in. Bol ding aum chom poi. Hijeh chun taona i man a, Pathen toh i kihou uva le achungnung pen ahi, lungmonna pen ahin. Kah lah hin alungdong, gampam a kon hile, hiche lai mun akim avel dunga hijongle, alungdong tahtah aumin, keihon jong question tampi kamu uvin, thudohna. Abang hi kipal goliu jong um ahin. Nam ngailu behseh, pohnat behseh jeh a. Hitabang thilsoh deilou nam sunga lhun teng le hin mi tampi thasetna le lhahdaina alhung jin, hijeh chun hiche lai muna tanglouva Pathen a i taona ho, atahsan ho lah jenga jong hethem louva lhadai gu ijat ham khat aumin, ti hi thudoh a konin kamudol khat ahin. Achu tampi hi message a jong kidonbut seng poi. Achomlam pen a kasei chu, eiho Pathen vilna hechen le tahsan ho dingin boina ding aumpoi kati ahi. Hallelujah. Ahethem lou ho boi ding ahi. Ahethem ho dinga boina ding umlou ahi. Masangin iti ham khat phat lai, i taokhom lai u chun, ningkum langa thusoh mipi hetthei lou dinga secret tah a Pathen in eihung hetsah phat u aum jin. Chuteng le kahung din phat le, nahe gu teitei ve kana ti ji chu. Nangho het angaipoi tile thanom cheh ve kati ho chu, atamjo hi Pathen in abona kicheh tah a inampiu eipuiu photchetna ahi. Hia chu ahethem le tahsan ho dinga hi lungboina ding aumpon, lungmonna ding joh ahi kati. Ipi jeh ham tile, akitepna thon ngailou Pathen ahi ti photchenna ahi. Asei ho aboncha phat chacha, asei dungjuia guilhung ahi ti photchenna ahi. Hichun tuni in koitabang chulai taona mun ho le Pathen ihoupina ho, hichan gei kilhung tai ipi ti dan a hitabang thilsoh thei ham tia, pong lah a pong lup nopmo ho le kipal goliu ho chu ina hetthem diu hintin, aboncha hi Pathen in kicheh tah a eina hetsah uva eina mupui u ahi. Ibola kicheh tahtah in kiphong lou ham tile inampiu tahsa le lhagao a din khat in ding thei naipouvin. Hijeh chun Pathen in ingailutnau hichan ahivangin, ahethem lou le anelkal, akeh akeh a ikisoh tah jeh u chun thilsoh ho hi ahi ding bongcha a, aning a kah hi thuguh ho hi kisei thei talou ahi. Nam kitoh te hileu hen kicheh tahtah ibonchauva het diu ahi. Ahe dinga lom hon ahetna hita chu kikoi jing ahi. Hinla tunia Pathen kathangvahna chu khatcha athona umpoi, akiseidoh ho hi. Hijeh in Pathen ana thangvah u hitin, lungmonga hangsan tah a Pathen thupeh init uva itao diu hi achungnung pen a eihon ibol thei pen u ahi, ti chu phat masa a kahin phondoh masat pen nom hintin, tuni hi kei jong vangpha kakisa lheh jengin, Pathen thua khantum aumpon, lhenchom aumpon, Pathen thun gamgi aneipon, boundary aneipoi ti hi tunin athah in kamun Pathen kathangvah e, ti bukim lou ho jal in. Tuni hi amaho toh nampi taokhomna a ikiloikhom uva amahon eilamkai u chu kavetna le, akah le nuijat jong um, thanop jong um, pachat jong um uvin na, vetnom jong um in. Pathen thu lama, gospel lama kahung lut til lai ho, kadinmun ho chu kavetna le tunia amaho kapachat mama jengin, vetton thei tauve. Hia chu abol thei sunsun u, conduct hin bol pang khomu lou hi chu. Start le, ipao tho kibang kit lou hin na. Athei dan dan a ahin bol chu kitilkhou um lheh jengin, anopna tah khat aumin na. Ahin koudoh dan ho, kipa thu ahin sei dan ho chu, ama tho joh hi kile jil diu ham kahe. Hichun Pathen in ti bukim lou ho jong amangcha thei e, amangcha nom e ti imu uvin, amaho jal in Pathen ithangvah uvin. Tuni hin dei bangin amaho jong hung kim talou hiuvin, ban ima kiphinna ho ima um jeh chun, ahung khamkham ho chun eihin lamkai u ahin, ahung lou ho jong online a ana pang ding ahin, tunin amaho chunga ikipanau vetsahnan khatvei khut ana beng leu hen. Amen. Henge, tuni hin 12 hung pel tan, ichan gei phat kan lo ding ham. Kei jong kaha sei thei poi, chomcha mang dinga chung kigong kahin. Hijongle tunia hi Pathen thu a, chule Pathen in anam mite eivil nau ho hi velvetna, vetchilna, thuphon hoa kona inei diu hi kadei. Hichu kicheh mong mong ahi. Hichan gei nunga hi iboina diu umlou ahi kati nomin. Hichun tunin tahsan kisuhdatna ding le iboi louna diuvin Pathen thu a konin mina velvet diu, poimo ihet diu a tunia poimo kasah lailai ho chu, simdohna jong tampi kanei ding ahin tin, lunggil tah a, lungthim nei sunsun, kot hong puma, Pathen thu na ngai ding kan tem uvin. Tuni iboina ho hi, kagel a le, Pathen in tu chunga thilsoh ho, gal le tol ho hi, tahsa le lhagao a ikisem phatna diuva, Pathen in kakouna ahi, tia akouna point thucheng ipeh ho hi, ana hethem utin, ana jop tave leu hen, tunia thilsoh ho hi namsung uva soh lou ding ahi kati nom. A point hi atam poi, ilou chal jeh u le inatah jeh uva hi, kul tah ni hijat akuma sim, hichan hi suhlut u ahi. Hichun Pathen jong ikhahdohna teitei diuvin akitepna thon lou, tuchan a hi aman jong eivil nau jong tang dih lou ahi. Nanam u hi keiman katun lou le kitungdoh ponte tia kitem hatchungnung Pathen ahi. Katun ding ahi ati ahi. Hallelujah. Hijeh chun hiche atun theina dinga chu inampiu hi suhtup ding, lhagao a suhdam masat ding ati ahi. Ilhagao u adam masat lou a le tahsa phattheina ho hi ijat nei jong leu hen, eiho dinga manthahna hi deh bouvin. Hichu Pathen in amu ahi. Amasa in Pathen thutheng Bible chang mun khat hin simdoh inge kating, 2 Timothy bung 3, chang 1 a konin chang 5 chan. Hiche kahin sim masat nom in. Athupi hi ni nunung nia mihem umchan ding. Ipi phatna, ipi dinmun a ding ihiuvem ti chu tuni hin aneo alen ibonchauva ikicheh diu katahsan in, ni nunung vang ahitai ti photchena ahin, as ni nunung lam tengle itobang dinmun, itobang thilsoh ding ham, Pathen in ipi a kona kivengdoh dinga eidei u ham ti hilai a kona amasan hin sim inge kating. Amavang hiche hi heuvin, ni nunung lam le phat hahsa khohtah hung lhung ding ahi. Hiche teng chule mi ama changmei kingailu a, sum ngailut, nomham, husit le hoitho, taitom hat, nu thu pa thu ngailou, phatna ngaisah lou, lungsetna neilou, kihouchampi mohil, hehset hat, ti kitem lou, kichat um, phatna hoa tahsan pailha, kichamsah, kiletsah chule Pathen ngailut sanga nopsah ngailut johna, Pathen ngaisah lhem, athahat athilbol thei janom lou, hicheng chu hung um ding ahi. Hichenga kon jong chun kihei mangin. Amasapen a tuni a isimdoh nom u hintin, kicheh tah a hiche hilchetna achom in kibol hih jongle akichehsah in Pathen thua. Abana hin tuni ikihoulimna diuva Pathen thu a main a kahin lhendohna hi hichelang hi 2 King bung 19 sung hi ahin. Abonin sim leu hen hung sao behseh ding hijeh chun kadeilai mun kahin lahdoh ho kahin simdoh ding hintin. Chulaiya kaseidoh nom chu ipi ham tile hiche hi Hiche lai sung hi 2023 langpi a chu Pathen Lhagao vilna um a, Pathen Lhagao thuphon a chun eina simdoh sau ahitai. Anikho le aphat ho hi koi koi ahe um diu ham. Ahe khat le ni um diu katahsan in. Chulai hi hin sim masa leng in geldoh diu ahin. Chang 20. Chang 20 le 21 hi hin sim masang kating. Amos chapa Isaiah jong chun Hezekiah jah a hitin aseiyin, Pakai Israel Pathen in hitin aseiye, Assyria lengpa Sennacherib chungchang thudol a nangma kahenga nahung taona chu keiman kasang tai. Ama chungchang thudol a Pakaiyin thu aseisa chu hiche hi ahiye. Chulai abona isim u le sao ding kati ma bang chun chang 28 langa hin jom inge. Chua chu ipi ham? Pakaiyin thu aseisa chu hiche hi ahiye. Nangin keima douna thu nasei jeh chun, nakiletsahna thusei chu kana beng tenia ahung lhung e. Keiman nanah homa thihkoi kabupeh a, nanephu teni kah a kamdal kakoipeh ding nahi. Chuteng le nangma nahung galkonna lampia chu keiman kanungdal mangjal ding nahi. Chule nangma dinga amelchihna ding chu hiche hi hiding ahi. Tukum sunga hi achamchama hung kehdoh muchi ga naneh a, kum ni lhin kum jongle chutobanga achamchama hung kehdoh chu naneh ding ahin, kum thum lhin kum vang le muchi natu thua aga nalo ding. Lengpi lei nabola aga nakilo ding ahi. Hichan chu hin simdoh masang kating. Chulai a kona hi, chulai a Pathen Lhagao vilna chu ina simdoh sah tauve ti hi nageldoh uva? Kana jakhai ti sisin, Pakai min khut ga tung tadiu te. Chulai a akisimdoh e. Ok, atamjo hive na. Anikho le aphat hi ahet den um uva? Um talou na. Akum beh nahet uvam? Isaiah 19:29. June 18. Dihna chu na. Kipa men langa, lhacha lang hon ana heuvin, khut ana beng ute. Kum thum vang lhing jep nailou pi na tua hi. Lha li val. Neocha khat na val ne. Hiche hi ipi ti lamdol a ilah diu ham kahepon, mi tampi kinepnau le ngau chu ahin na. Pathen vang akitepna thon ngailou guilhung jing ahi ti hi tunin thei ni phongdoh uvin. Chule, hiche lai sunga hin thil kidang tampi Pathen in amanchah eiho nam a dinga. Thil kidang Pathen in amanchah tah sung ahi ti hi athah beh in tunin kaphondoh nom khat le kamudol khat chu ahin. Ipi jeh ham itile, hiche lai mun a hin khat Hiche lai thilsoh khat ana um in. Pastor Lamcha hung a, hung lou na. Ama kona thulhut. I kipat til lai peh u chu ahitan, Pathen in kamchang tah in hung vil u. I boi lala lai tau, i kipat til lai uva chun ipi thu soh tam. Lhacha ho, kouna hung um tan ahile, ahung tampi um in, ahung lou tampi um in, tichun kinelbou tamna hung um pan tan ahile, hiche lai thilsoh khat tunia vel a kan tahlang nom chu, Pakai lhacha, Pastor ni hi Khat atahsan, khat atahsan lou. Ani nia Pathen lhacha. Pastor chi chi ahiuvin. Khat pan Phatecha kahoupi le khat pa hi nom lou ahin. Tahsan thei lou. Hichun kihou lha thei louvin ahung kikhen lhon tai ti chu. Ahung kikhen lhon in kitepna khat anei lhon dan chu. Hiche aloipa hin ipi asei em. Hung taoving kating Pathen hin dong e. Atia kikhen lhon ahin. Ajan a hin khat pa hi Pathen abon in atao tai ti chu. Adoh ahile, ama kitepna chu ipi ham tile, Pathen, kaboi tan, ken kahethem thei tapon, hiche nanga kon mong mong ham hilou ham ti hi, nangin kicheh tah a neihetsah ding ahi tia, taona mana, Bible hi kaphoh ding, aphohdohna, achang, asagi lai chat chat hi kalah ding ahi ti chu ama hin, akitepna. Hiche aphoh le hin, amasa hi, chulai aphohdoh ahi. 19 chang 7, bung 19 sung chang 7 chu hin sim nge o. Chang 7 a chu ipi ham tile, Vetan keiman ama lungsunga khu lhagao khat kakhumpi ding, chuteng le aman thu kithang khat jah a ama gamsung lam akijot kit ding ahitai. Chujou teng le keiman ama khu ama gamsunga chu chemjam hema kalousah teitei ding ahi, tin asei e, tiuvin aseipeh tauvin ati. Hiche hi chang 7 na chu. Aphohdoh bung chang 7 sung hi kalah ding ahi ti. Acha cha lungdong in ipi kisei nam lungdong. Ahile ipi ham tia mu chu vetan keiman ama lungsunga khu lhagao khat kakhumpi ding ahi tia kisimdoh chu. Hallelujah. Abana hi aphoh kit ahi chu. Aphoh kit na le hoilai aphohdoh em. Isaiah bung 37. Isaiah bung 37. Achang chu ijat ni tiu ta. Chang 7 ti chu na. Hin sim kit inge. Chang 7 hi alah kit ta chu che ahin sim kit na le. Vetan keiman Sennacherib sunga lhagao khat lhalut ingting, ati kit chu. Chuteng aman thuthang khat ajah a, agamsung lama kile kit ding ahi. Keiman agamsung lam agei teng le chemjam a kalousah ding ahi, ati, tin gaseipeh tauvin ati. Kibang chu na. Hallelujah. Chulai teni kibang tah in aphohdoh ahi, ama jong tija behseh a, o, hiche vang hi Pathen a kon ahi ti keiman kaphotchen tai, atia jeng a kimuto hon a chu Pathen athangvah a, amuchetna thu chu asei a. Hichu Pastor Lamcha kon a hiche lai hung lhung ahi. Hallelujah. Chule, tuchan Pathen in eipui u, tuchan ilhun nau dinmun ana veu hitin, ana ngaito hitin, hiche lai sung mama konin, chang ijat ham khat kahin sim ging nom in, hiche chu chang 32 a kona kahin sim ding. Hiche kahin sim masang hin, study ina nei diuvin kadei in. Tu idinmun u tatoh a, Pathen in eihoupi nauva, chule hiche thua eihoupi nau tatoh a hi ivetna le, chulai hin mudoh thei tampi aumin. Assyria lengpa ati hi koi dinmun ham, tu idinmun in. Eima chet ana gel u tin, khopi jong amin pha in, Hiche hi hoilai mun khopi ho chu hi ding ham ti jong hi ilungthim in ana koi u hitin. Khopi umna dinga palsang ti jong akiminphah in, palsang hi ipi hi ding ham ti chu atamjon ihet diu katahsan in, ahung gal konna kona kile kit ding ti thu jong akimu in, koi chu hoiya kona hung kondoh a hoiya kinungle kit ding ham. Chule, ina gel diuva point kanpe hi o. Ipi jeh a hiche Pathen in alhunsah ham, ipi jeh a guilhung ding ham, ti hi a point hi chulai Bible changa kona hi ivetna le, kei le kei kakikhohsah ji e tin, kei le kei ati hi koi ham, Pathen ama kiseina ahin, chule David ati in. Chulai hi ajou tengle thuphon a kona ivet diu ahi. Hin sim inge kati. Hijeh chun Assyria lengpa chungchang thudol a Pakaiyin hitin asei e, ama chu hiche khopia hung lut lou hel ding, thalchang khat jeng cha jong ahin kaplut lou ding, ompho kichoi a khopi maiya jong hung ding lou ding, khopi umna dinga palsang jong akai lou hel ding ahi. Ahung gal konna lampia chu kinungle kit ding ahin, hiche khopi sunga hi hung lut lou hel ding ahi, tin Pakaiyin asei e. Ijeh inem itile keiman hiche khopi hi kahuh a, kahuhhing teitei ding ahi. Kei le kei kakikhohsah jeh le kalhachapa David khohsah jeh a hitia hi kabol ding ahi ati. Ihet thei diu ba ham? Hethei chu umlou na. Ihet thei lou vang tichun koi taute o. Tua kan sei sese point chu ana kholtoh gu leu hen cha chu kicheh chan a ihet chen diu ahi. Hiche toh lhon chun ipi jeh a Pathen in tu chunga hichan gei lom lom a asukha lou eiho nampi hi eivil u ham ti hi ama kamchang a kona ana velvet u hitin. Ihung jiuvin, thuphon ingah lal jiuvin, ingaikhom jiuvin, ikipah uvin, ibang se isoh jiuvin, anop dan dan chu thuphon ni le ilet set set jing u na. Akichai phat le thudang kija lou chu tuni vang, tuni vang chu kidang mong mong e, ti hi khat le khat ikichibai uva ijahpi u chu ahin na. Akit le hung kit u thuphon um kit phat le ikipah mama jing uvin, akichai phat le tu chung vang hi kit thotho hin, thuphon um seh le tu chung vang, tu chung vang hi hi jing hin na. Hichu kikhel ti neilou Pathen ahi phot chen na hin na. Al jing, tamlou, chih cheh cheh ti na hi chu. Achu, tu chunga kingai hi changkim soh kei ding, abana ipi jong asei be ding tam iti le kit le, atam cheh iseipi kit u le, as, tu chung vang, o, iti kit u. Nati lou ham? Atamjo hin hicha chu kichaisah u chu. Ikichaisah lou diu ahi sopite ho. Pathen in lhacha ho amangcha in, adeh in kichai chai le kino ta, Upa Mangneo hin ahin type doh jia, isim thei diuva hung um chat chat ahitan na. Chutah le a video a jong hoitah a kikap doh hen. Jong a sim thei lou hon ingai thei u, ahilou le avel a hiche sim thei ahin. Atha hoitah ivel sim a le kichih chih ahi. Anop dan chom beh tin hichu. Abol lou hon ihet lou ding, abol hon ihet diu ahi. Ana patep mong mong uvin, hoitah in na sim uvin lang. Tu chung latest a eihoupi nau mei mei hi. Hiche jong hi kichih tah a isim a le boina ding umlou hile. Tuchan thilsoh chungchang a jong hi aboncha kichih, boina ding umlou ahi. Hia chu, chulai hin neocha khat thubul langa kahung lut ding ahi. Pathen Lhagao Thuphon akitin 13 October 2023 lang chu ahitan. Hichea hi abul a pat na tuchan a hi imacha hoitah a ivet na le thuchang hijat eiphonpeh nauva hi, hiche lai chu ahi tia tina ding umlou. Chule ama le ama kikalna jong umlou. Bible toh kikalna jong umlou. Kikal lou ahi. Kikal mala la Bible mangcha eihil u chu. Bible hi abung achang ijat mong mong isimdoh sah u tam tam ahi. Hetseng lou hita chu. A Bible isimdoh sah uva Bible a ihil uva. Hichea chu Bible toh kikal e ti uva la vang chu lungdon um tah. Nilkal ding got mong mong, dihsah lou ding got mong mong na, lungchang putna kona hung kon ahi bou in chu, na pau Diabol a kon ahi bou ati chu. Akikalna umlou ahi. Hia chu thubul langa 2023 langa pat na chu ipi ham tia le lai a kahin sim nom chu. Tunia nangho dinga kipana thupha keiman kahin sei ding ahi. Keima tah a hung kahipon ati chu. Atah a melmu thei a hung kahipon na. Ka o najah theina diuva, ka lhagao va nangho lah a hiche tahsa mangcha a, nangho lah a atah alhem, atahsan ho kalhendoh theina dinga, ka o a, ka lhagao a kahung vil nahiuve, ti chu. Kisih chu la na, ka o najah theina diuva. Ajeh chu, keima kahung kit ni tengle, keima tah, kalim le mel a neimu diuva, kahung ding ahibouve. Tunia kahung vil nau le, o a kahung vil nau hi, najah theina diuva, nangho nam mite, kahung vil nau ahi, ti chu. Ijah theina diuva, o a. Hiche kipana thupha chu seipeh dinga hung kahibouve. Ajeh chu leiset mi, kavanmun lo lou ding mi atame. Chonsetna thanga o mi atam val tai. Lhagao ngailutna jeh ahibou hi. Tuni kahung hi nangho kiboisah ding le nangho kah a boina sema hung kahipoi. Chonsetna thina nalhah louna diuva, kakom nalhun theina diuva, huhdoh a naum theina diuva, tunia athah a ka o a kahung vil nahiuve. Kicheh chu la na. Hiche kipana thupha chu nangho atahsan te dinga bou kipana thupha ahi. Tunia atahsan eiho dingin kipana tah thupha asoh tan Pa Pathen ithangvah uve. Hiche chu thubul langa ina houpi nau, tunia iboina lou diuva. Hiche lai beh kah chu kahin sim ging hintin. Ajeh a kasei ma banga Pathen in eikou nau pa hi ana ja leu hen. Tunia iboina u hi umlou ding ahi kati chu. Ipi pi naseipeh uva, ipi pi nakou uvam tia le. Akhatna chu nam natong ho ahoupi ahin na. Koi hile nam natong a kigel taphot chun ipi tia toh ding ham. Ngailutna, thutah, kitahna nei ding. Atahtah a kitahna puma, Pathen ging puma, namna atoh ding ati chu, agom soh a sei tan ahi. Hiche nam sung uva chepi uva le tunia thilsoh ho soh lou ding ahi. Abana Pathen lhacha natong ho chun, akhatna kineosah a lhagao mang akhohsah ding ati chu la. Tunia hung lona jong lhagao mangthai ding atam val tai. Kakom hung lhung ding alhom val tai. Hiche pohnatna jeh hi chu number one na. Hijeh chun lhacha hon jong ngailutna neitah a lhagao mang ding ho khohsah ding. Degree title ho le lit ding lal ding minthan ho hi khohsah lou dingin, thengtah a, kitah tah a, ngailutna neitah a, Pathen lhachan a atoh diu, lhagao mang a khohsah ding ti pa hi. Hijong hi dihtah a ijui uva le namu boi lou ding ahi. Tunia tahsa lhagao kingailutna lhasam ta, tahsanna kibang thei lou, lhagao mangthai ding tam, Pathen ginna lhasam ta, inop nop a ichon u ta chu. Chuche chu Pathen Lhagao Theng ilah uva, jalen thei talou. Itoh itham ho hi. Hiche ho jouse suhdihna dinga chu lhacha ho ngansena chang ahi. Hiche lhahsamnau lentah, inam u natna lentah chu ahi. Haosa gamvaipo ho. Khosunga mopohnau le gamsunga Pathen in angansenau gamsung ho suhtheng ding, Pathen deilou ho bol lou ding, tu lou ding. Khochaga ho ngailut ding, tahsa keu hilou a lhagao jong ngailut ding, ngailut chu jao jao jing hi chu. Hiche eiho lah a hi alhasam pen a pang. Hiche ho jouse ijah uva ikisem phat niniu le inam u dam ding ahi. Tunia ideilou ho, thilsoh ho jouse soh lou ding ahi. Ti hi Pakai mina tunia hangsan tah a isei nom u hintin, jou tengle taona a igeldoh diu. Tu chunga jong, ajo a kahin sim chu abul lang ahitan, tu chunga a latest a eihoupi nau hi mun ijat ham khat tunin avel a igeldoh uva, taona a ipan theina diuvin, ilhut theina diuvin, chule eiho jeng jong athah a ikisuhhat be chehna diuvin, eihung vil lonau ajeh, ajeh kicheh tah chu tu chunga eiseipeh uvin, chuchu ipi jeh a eihung vil u ham, eihung vil lonau ajeh pipen chu tu jong chun kahin sim tan, tu chunga latest a hi, hitin Pathen in eihoupi kit uvin. Abon a isim uva le sao ding ahin. Hiche dan thu napeh uva chu, hiche lhagao bou chu ahi bouve. Hiche lhagao chun hiche dan thu chu napeh u ahi bouve. Tunin nanghon lhagao thu sangin dan thu joh nangaikhoh uvin. Nalung uva natilkhou pau chu koi ham? Hiche lhagao thu deh dinga natilkhou pau chu koi ham? Nanghon nakihet pouve. Pathen lhagao natoh nahetthem lou jeh uva hi, Pathen lunghanna tampi namsung uva kamsoh, osoh tampi gingai tan, ikiseidoh gam u ahitan. Hia chu abul langa joh a Bible chang kahin sim ho toh chun ana compare u hitin, ana ve leu hen. Kitoh chet ahi, Bible toh kikal lou ahi. Hiche nachih nau le najil thu ho bouva chu keima angsungin, keima sangin, lhagao thu sangin, lenjo le detjo le thujo in tungdoh dingin nagot tah jeh uvin, tuni nikho hi keima nahilchen diu le nalamvai tah jeh uvin, hinna lampia lhagao le thutah a chon dinga keiman nasujang diuva keiman kahung vil nahi bouve, ati tah chu. Pathen lhagao jalenna ding mun, Pathen lhagao ahina bang alitna ding mun le atouna ding mun a chu eiho chihna, eiho jilna, eiho thepna ho le dan thu ihet ho joh chu ichoisang uva, ama touna ding mun a chu itousah u. Hiche phat na chu Pathen in hiche jouse sujang dinga keima hung kahi ati chu. Nalamvai nau le hiche tahsan dan thu a naneh jou uva, nangho a melmapa mun napeh u le nasuhlet diu chu keiman kamu le, hiche chu kaphal talou jeh in, O Israel kati bangin, O kalhenchom kadeitah kachate ho, hiche dan thu chun naneh jou louna diuvin, Naneh jou louna diuvin, keiman lhagao le thutah a kahoupi a, kahin puidoh a, kahin vil nahiuve. Hijeh chun danthu chu keima napauvin kapeh ahibouvin, ahin hiche danthu a chun keima nilkalna le keima sangin keima touna ding le keima chenna ding mun joh chu hiche danthu joh a chun nakoi tauve. Katouna ding mun a chun namelmapau natousah tauve. Tunin danthu kilhen ho, tunin danthu nitna kilhen ho ana ngaiphauvin. Danthu chu mi khat a dingin lhing pontin, lhing jong lhing theilou himhim ahi. Hijeh chun lhagao a bou, thutah a bou, keima a chu kachen, keima, ama a chu kachen tengle bou, hichea chu ngailutna le ijakai a bulhinna chu lhingjo ahibouve. Danthu a bulhinna umpon, keiman kaumpi tengule ngailutna chu nangho lhing ding nahibouve, ati ahi. Danthu chun nathemchansah pontin, danthu chun nabulhinsah ponte, keima kachenna mi le ngailutna a kaumna mi a bou chu bulhing ji ahibouve. Tunin danthu nitna, hiche huhhingna le keima cha hina le keima lung nasuhbulhit theina diu ahile, keima ibola mihem a kahunga, cross a nangho kahung lhatdoh ding ham, kiche chu na. Hiche danthu a chu chamkimna nanei thei diu hile, ipi bola kei kahung khoh khoh a, cross a kahung lhatdoh khalkhal ngai ding ham? Danthu chu achamkim talou jeh a keima tah hung kahi ti ta chu. Keima chu koi kahi tem, atia le Lhagao Theng Pathen kahi ti chu. Tunia ihung vil uva, ihung houpi u koi ham tile, Lhagao a o a ka-o najah theina diuva, nahung houpi u Lhagao Theng Pathen kahi ti chu la. Kichehsel ahi. Aban jomin, khohtah khat chu ipi kit tam tile, eilhen lo nau ajeh kihet lou tampi i um jeh uva iboi u hi chu. Ipi jeh a eilhen u ham ti hi tuchung ihilchen nauva neokhat kahin sim ging kit ding ahi. Ajeh helou a lungdong a pengpeng a nilkal a dong lele ho chu Pathen ama tah nadonbut ahi. Eilhen lona jeh u. Akichehselna dingin. Hin sim thong e. Tun nanghon ana ngaiphauvin, vannoi dia keiman kapeh le kahoupina thua, hiche keiman vannoi kalhatdoh nunga, keima hi o a vil louva, oginga nangho mihem tahsa jah thei dinga, phongdoh lou dinga neigel u ham? Keiman tuni nangho hi solin ka-o ajah tobanga ja achate nahitauve. Ajeh chu solin hiche chu akijah in ama dingin hinna le keima lunglhaina achan lo tai. Ahin akoma mihon jong ajah lou diuva nagel u ham? Ama bouna ajah hilou tina ahina. Aja nauve, ahivangin lunggil tah in vang akisan lou jeh uvin, ajah vang uvin hiche o chu athaimang tauve, asumang tauve. Ahin hiche ajapa nakola hiche ogingpa chun tuni hin keima lunglhaina le vangou achan tobanga nangho jong mi nam hijat lah a, nangho nam sung lah a jong hiche keima ngailut o ja achate nahitah jeh uvin kipah uvin. Nangho jong van muna nachan diu atam e. Ajeh kicheh tah a eiseipeh u ahi. Veuvin, keiman Pa khangin o a kahoupi bangin, keiman tunin nangho jong lhagaova o in kahoupi e. Ajeh chu Saul in ajah chu koi o ham? Tunin o in houpi lou hileng Saul in jong keima o chu ana ja ponte. Tunin Saul in ajah o chu nangho tunia nahoupi hiche o mama chu ahi. Hallelujah. Tunin nangho atahsan lou hon, oging in hatchungnung Pathen in tu lhagao khangin koima ahoupi pon, jathei dingin koima ahoupi poi natiuve. Saul chu koi in ahoupi ham? Saul chun hiche o chu ajah hilou ham? Tunin hiche Saul chu athi ahipon, atahsa ahingin, alhagao jong ahingin, atahsa hin nunga jong keima o atahsa tah in jong ajah thei le, tunin nanghon jong hiche tahsa keima o najah u hi keima lunglam ahi bouve. Saul in Pathen o ajah a chu ama jong tahsa hing nalai, ahing puma ka o ajah ahi ti chu. Akhutia le nanghon jong tunia nahin lai uva hi keima o ipi dia najah mo diu ham ati ahi. Hallelujah. Saul chu lhagao mit avah tan, ven. Tunin nangho jong natahsa mit sang uvin, nalhagao mit avah tai. Hallelujah. Hiche o a vila houpi dinga chu mi uma ahi. Nam jong uma ahi. Ajeh chu Saul chu keiman kana deilhen in, alungtah in, alungkhoh in, ama chu alungtheng in, hiche jeh chun keiman alungtahna le alungchang chu keiman o a ajah a, akikhel ding chu keiman kamu jeh in, keiman o a kahoupi ahin. Tunin nangho jong hiche tobanga chun nalungtah uvin. Eilhen lo nau hi. Ilungdon kei uvin, ipi jeh ham, ipi jeh ham eitiu chu. Ilungtah jeh u, number one. Aban, nalungkhoh uvin ati kit chu, ilung u jong khoh chu. Jan lhah dung bang chu kavet chu, nasa mong mong kapa chu. Lai hong gu long jo lam phot, leng lut man. Nalungkhoh uvin, hiche jeh chun Saul kahoupi le, Saul tobanga nangho keima dinga thi ngama napon diu, keiman kamu jeh in Saul tobanga o a kahoupi nahiuve. Hallelujah. Kicheh lou. Iphat jeh uva ikilhen ngoi behseh lou. Ikhoh jeh u, ilungchang u hi Pathen in. Ilungkhoh u le na ilou chal u hi. An vetna le ilungchang u hi amu chu Pathen in. Hiche te vang hi akilhen doh chatna le kadinga thi ngam diu hi. Saul banga chu. Tunin Saul jong ka o ja in. Ana doh a pangpa chu tunia hi Pathen lhacha seijui lah a, Pathen in akitepna banga aloupi phonga pang hita chu la. Hallelujah. Chubanga chu thi ngama nangho nam mi tia napan thei diu hi nalungchang u kamu jeh a kalhen nahi bouve ti chu. Hallelujah. Hijeh jong tunin hiche Pathen Lhagao Theng a o a, eivil nau le eihoupi nau o ja a tahsan a hethem a, thi ngama pang, thi ngama panga tuni chana tanglou a, taona manga hijat kisukhom thei a i um tah jeh uvin Hatchungnung Pathen i thangvah uve. Hallelujah. Chuchu kamu jeh ahi ti chu tunia. Tunia i pan u hi i lungchang u Pathen amu jeh a chu eilhen uva eikou u ahin. Tunin i pang thei tauvin Pa Pathen i thangvah uve. Hallelujah. Achaina dingin ipi seipeh uvam tia le, kipah uvin, ati chu. Hallelujah. I kipah u ngai ta chu. Ole kipah thei nailou ham na. Tahsa thu langa toh i ga vet kah le kikal lheh a jing chu. Tulai tah kipah ding chu ma a ma um di chu na. Ahivanga Pathen thu a i lut teng le Pathen in kipah uvin ati ta chu. Hallelujah. I kipah diu ahi. Ipi jeh in, na panlahna ho hi khatcha thon pon tin ati chu. Hallelujah. Tunia nahung panlahna hi athona Pathen a koi lou ding ahi. Mimal insung nama dinga Pathen in athona ka koi lou ding ahi, ati Pathen kitepna ahi. Na mitlhi ho keiman atena a kate a kakholpeh nahiuve. Hallelujah. Tunia hichelai mitlhi hung sen vai tau hi athona long lou ding ahi. Pathen kitepna ahi. Hallelujah. Keiman kakholpeh nahiuve ti. Ajeh chu hiche hi lei le vana phattheina a kachansah ding ahi. Amen. Leiset a jong phattheina hiding, van muna jong phattheina kachansah ding ahi ti chu tunia i mitlhi lonna ho hi. Yes, tun nangho galmi kanei kit diuvem tin lungkham hih uvin. Ajeh chu keiman kimaitopi dinga, keiman vantil theng Michael kakoipeh nahitauve. Hallelujah. Veleu hen. Asei banga hi cha lou chu. Kimaitopi ding. Kimaitopi ding kati ham. Ahung um la kimaitopi ding ma he. Hello ham. Kimaito hon ding tai a chu phat le. Akimaitopi ding. Nia chu kasei chu. Tahsa thua i halutna jit le vei a i kihei teng le, ahui nun ho, atwipi kinong ho i havet teng le, i mihing lunggel a, imachang peng thei lou. I lhagao dinmun le kipana ho suhmol bep. I boldoh thei ding chom lou. Tuchan a aboldoh thei jong um chom lou. Pathen thu a i lut teng le vang chih deu deu, al deu deu, nom deu deu jing. Lungmon um cheh cheh jing. Hia chu keiman nape nauvinge tipa hi. Keiman natung nauvinge tipa hi. Ahina bang tah in bel leu hen. Bel tahpen. Eitung ding pau hi. Ijakai man eiheitopi diu ahi. Hia chu kipah uvin eitiu ahi. Tun veuvin. Nangho naphattheina diu nikho ahung naitan ati kit chu. Lungjing tah, lunggim tah i um lai uva, nakipana diu naitai ti o kija kit chu Pathen a kona ahi. Natahsan theina uva. Amaho dinga ma um te tan. Bang lai tah hin nan gap nasei u ham ti diu chu. Lunghan a ma um ding ahi. Ahinla, athuguh chu amuchen lou jeh thu hin na. Hia chu athuneipen pa, leiset a jong, van a jong, van mite chunga jong, vantil te chunga jong, thilsem jouse jong kei sem, kei sanga lenjo umlou ati chu. Kei sanga thaneijo jong umlou tipa chun, kakitepna thon ngailou, khang 1000 a jong kakitepna kasumil poi ti chu la. Kitah. Pathen chun, achungnungpen pa chun, akitepna chu thon lou ding ahi ti imuchen jeh uva chu. Amuchen ho chu kipah thei ding. Amu theilou ho dinga chu lunghan um hi chu. Jongsan na kipapiu ham. Tu hi bang lunggim um lai tah ti lai ti adih hi chu. Eiho jong ilunggim da lou piu chu, ilunghan da lou piu chu. Hinla hiche ho jouse hi Pathen in aboncha kicheh cheh ma eina seipeh uva, eipui uva, eipui dungjui uva, lhung tou peh, lhung tou peh. Hijeh chun kitepna thon lou ding ahi ti imu chen jeh uva tunia kipa thu isei thei u chu. Adang a vang kipana imu lou diu ahi. Koi kom gabel jongle chun kipana um lou ding. Lunghanna kibe ding, lungkhamna kibe ding. Pathen kom ibel a le bou kipana imu diu ahi. Na phatthei channa diu nikho ahung nai tan. Na pachanna diu, keiya kona lhagao a lolhinna louvin, tahsa lolhinna chu kidah um tah ahi bouve, ati agil agil ahi sopite ho, tunia athah beh a gel diu ahi. Leiset a phattheina tampi aume. Phattheina chang jong tampi aume. Tujing jong ijat ivei, ikeng ikom ivet na le, muthei tampi, seithei tampi um ding ahi. Hinla chulai a Pathen thu a imu chu ipi ham tile Pathen in aseipeh u chu, keiya kona lhagao a lolhinna louvin, tahsa a, ati, tahsa phattheina ho chu kidah um tah ahi bouve ti chu. Kidah um tah phattheina jong ichan thei hi chu. Hiche kichat um tah ahi. Hinla phattheina hi kidah umlou, atheng khat um tina hi chu Pakai a kona na. Hiche chu ipi ham tile, hiche chu chang dinga chu Pathen in nam mite eikou u hi chu. Hiche ipi ham tile, ilhagao u pa hi dih poupou hen. Ilhagao lampi jot pa hi Pathen thu toh kitoh poupou hen. Pathen lunglhaina hi poupou hen. Chuteng le ama kona phattheina hung pa chu ichan diu pa chu Pathen in gotsa eikoipeh u hi chu. Hiche kisuhtoh diu hi Pathen in eikou mumu jing u, eikou kou jing u, chuti dinga hi eijil tiltil jing u. Abang khat a seisa sa sei e ti. Eiho le kiti khel chom lou. Ama chu mi akitepna, adinmun khel lou Pathen hin tin. Eiho, ikikhel, eiho hin, eikouna bang um le Pathen dei banga ikikhel thei lou jeh uva hi, avel vel a eihoupi u chu la. Ikikhelna teitei diu va. Asei sasa, asei lou le, asei akhel lele ding ham. Kikhel lou ahi. Eiho joh hi, ikikhel uva Pathen lunglam a, Pathen dei banga ichon teng ule, inam u dam intin. Pathen in igam u hin tung intin, tunia iduchat masat u, ilah masat got ho khu, inung uva indal diu hung lhei ding chu. Tua hi, eiho joh in idal u le gamla cheh cheh hi chu. Ikidal mang dih dih jiu na. Pathen in gotsa eikoipeh u ahi. Hijeh chun tunin nangho hi, nangho nam mite chunga lolhinna dinga cha kasim chu nahiuve. Hallelujah. Hijeh chun tunia eiho hi lunglhadai thei, aboi thei ihipouve. Chuti lhona chu tunia jong ipi thu ham vanga, kitah tah a gunchu tah a ihung kalson khom uva mi hijat, inam a dinga pan ihung lah pau hi thupi kasa mama jingin, sopite ho. Avel vel in nachung uva Pakai min in kipa thu kahin seiyin. Hiche Pathen in athona koi lou ding ahi ti gel jing u hitin. Mabana jong thanom tah ahi. Anai tai ti gel puma hi pan ilah jing diu ahi. Hichu ilolhin diu hi, ichanvou diu hi, melmapa engse mama ahi. Hijeh chun hiche guilhunsah lou teitei ding hi lam chom chom a aman thil agon jing ahi. Hiche toh chun kidinte ahiuve ti igalsat u iheimil lou diu ahi. Tunin inam sung uva thilsoh ho ihesoh keiuvin. Hiche ho jouse adamna dingin tunin athah in tao u hite. Inam u damna ding Pathen in abonchan eiseipeh tauve. Ipi ti dam diu ham abonchan avel vel in eiseipeh tauve. Eihon kikhelna inei lou jeh uva inam u dam lou ahi. Inam sung uva kingailutna, Khat le khat kingailutna, lhagao mang khohsahna, Pathen athen banga, ahina banga in hou thei teng ule, acham lou a inam u dam ding ahi. Tunia hi, ajo a isim masat u, Second Timothy langa, kichang ngailutna, sum ngailutna ho. Ni nunung lama thilsoh ding ho, inam sung uva Pathen deilou ho, tampi ilah uva um nalai jeh a chu nam natna um ahi. Hichu hi soh jing ahin. Hichun lhagao gal san hon, tunia Pathen henga mitlhi puma taona inei uva, pan ilah jing diu hi. Ikitepnau le itaona diuva kahin sei hin tin, kakipah lheh jingin. Saturday nikho hi counselling aum ji jeh a chu, ajouvin conduct pan ahin sei tan, kum thah ahi ta lhonin, ministry a kibukim lou hon jong, hiche gal um masangin jong ministry kiphudoh a panin, maicham taona bol thei pen chu kibukim lou hon adang ahipon, Pathen natoh, Pathen vahchoi, Pathen henga taona, ti kalval hi bol thei kanei pouvin. Hichun adang hilouvin, hiche chu ahung kichepi in, ministry in, gal masanga pat a hin nam a dinga taona jong ana kimang jiji ahin. Counselling jong ana kibol jiji ahin. Hichan gei gal in ihin nokhum tauvin ahile, tunin jong hiche taona atang naipon, kibukim lou hon jong, masanga keiho, keiho kana tao chu tunin Pathen phatsah in mi hijat pi nam a dinga tao khom ho toh ikimang khom thei uvin ahile chang hi thupi kasa mama jingin. Achu kum thah hita lhona Saturday, second Saturday ham hi ahin gon jiu hi. First joh ham. Tu chunga hi kei jong amaho lah a kimang le alamkai u khat hina chu deisah tah a, phat chansah teitei ding in tiu chu program ahin gon u chu aboi lheh jingin. Sotna pat a hi phat jong ipeh nom jiu, Saturday hi jing na. Saturday a keiho noi langa counselling kabol jiuvin ahile, akipel pel jingin, hia chu tu chung hi nalu teitei ding ti deisahna chungnung in chan uva, Saturday chu tuni Friday a iman u ahin. Hia chu hiche jeh in chan gei ngailutna kachan jeh in jong, deisahna kachan jeh in jong kipa thu avel in kahin sei in. Tunia eihon ibol thei u chu kahin sei ma bangin, achungnung pen, athanei pen pa koma itao u hi, thanei tah ahi ti hi gel u hitin. Chutah le damlou, ahiloule Satan in asuhboi, panpi ngaicha, huhdoh ding ngaicha ho ihuhdoh jing thei uvin, Pathen ithangvah uve. Chule lhagao a lamvai ho, Pathen thu akimuchena, huhhingna, kihetchena, penthahna aneiya, Pathen cha kihina akihetdoh a, abang khamna thei, abang jalei lhou, abang aju apang, ahiloule abang hi lhagao lampia lam chom chom a lamvai, nupa kikah hin nang insung family broken tampi hi boipi seng lou, Pathen in ahin sol jingin, hiti ho jouse iboipi theiu jong hi mantam tah ahin, Pathen jal ahin. Hia chu taona pang ho jong nasatah a keiho dinga nin taopi jing diu hi tunia kangeh thupi pen ahi. Hiche bol ho hi Pathen kipana jong ahin, alenggam machalna ding jong ahin, inam u damna ding jong ahi. Eihon hoilai muna chu Pathen naitoh uva, hoilai beh khat na chu nampi dinga pan ilah thei um ti chu mun ong lentah khat a eiho jong pang ihiuve ti tunia kaseidoh nom ahi. Counselling hi galsung meimei in vel javal a kibol tan na. 120, vel 120 ahung kibol doh tan Pathen hatna jal in. Pa Pathen ithangvah uve. Masang in akho kho houbung level ahilou le nute pate, chate houbung camp kiti ho hin kana kalsong ji hon in, igamsung u mun chom chom camp bol in na kiche in, ichen dan u khojol ho ivet na le, in tam loi jong chu nute camp bol a le in tam pen loi jong chu nute member 70, 80 lhinna chu kho atam loi ihiu chu. Javal ti hi mo umlou ahi. Igel a le, kagel a le, kakipana lentah khat chu ipi ham tile, chulai muna Pathen thu a huhhingna thu counselling inei nauva hin, Saturday seh in, aja sim hi mi ahung jao jing le Pathen kathangvah e. Pathen jal a hinkho kikhelna le pengthahna tampi mu thei aum jeh in Pathen kathangvah e. Khamthei a kisaboi tampi, khamthei thangkol a kona, Pathen thu a kona sutlham aum jeh in Pathen kathangvah e. Alamvai tampin Pathen akimu thei jeh in Pathen kathangvah e. Hichea aphalama Pathen thu a hung kisep dih ho le hung pengthah ho jal a chu ichan geiya nam hung dam ding ham ti hi kagel a le Pathen kathangvah e. Aman tam in. Hiche hoiya hung kon ham tia le, adeh a tunia hiche lai muna taokhom nangho jal ahi. Hallelujah. Pathen in nabonchauvin namangcha hen lang, nangho jong phatthei naboh jing u hen lang. Pathen naitoh khom nau ahi. Hapan a ipan uva, hichea kona nasatah in nam u hung dam ding ahi. Chapang khangthah ho jong iboipi uvin. Lekha sim ho tampi, school kai pan ding, hung kitaosah tampi aumin. Service a jih ding ho tampi ahungin itaopi uvin, alolhing jong tampi aumtan, Pathen ithangvah uve. Khangthah lamvai tampi Pathen thu ikomopi thei uvin, amaho jong kimuchenna tampi nei aumin, chu jong inam u damna ding, Pathen lenggam machalna ding ahin. Igel a le itongkhel pouve. Hijeh chun Pathen in tuni chan a hi idinpiu ahi. Ijat in angle chom chom in suhmit ding le suhlhuh ding tohgon jat jat um jongle Pathen idinpi laiseuva chu imacha kiling lou ding ahi. Hijeh chun mi iboipi a jet le vei thil tampi kinelbou tam lah ilut sanga khu tunia amasa kasei banga chu achaina kahin tepna nom chu eima inun ikhan le itoh itham hi Pathen dei toh kitoh nan ti jong hi kikhol jing kei ding hi eihon habol ute kati. Ajeh chu inatohna mun le itoh itham chu Pathen dei ahi a, Pathen alunglhai pou a le hichea chu Pathen in natoh ding ahi chu. Tijatna ding umlou ahi. Koima in kakou pouvin, koima in katem pouvin. Ahivanga iti dan a counselling nikho tengle aja aja chu hung thei ham? Pathen in asol hilou ham? Pathen in phasah jeh hilou ham? Natong thei Pathen ahi. Eihon kou leu hen mi 50 jong kikoudoh ponte, mi 10 jong kikoudoh ponte. Chun taona toh thu in, lhagao mang ding, khohsahna le Pathen lenggam, chule inam uva ding itaona hi nasatah a mabana jong pan ilah jing diu hi Pathen in ithupiu toh lhona init jing uva hangsan tah le kitahtah a ichepi diu hi tunia panla ho jouse le nam pumpi uva tepna kanei hintin. Chule ministry a dinga jong tuni nikho Tahsa thibukim lou ho toh kiman khom u. Amaho lamkaina noiya tao khom u toh lhonin, amaho jong hi taopehna nanei jing u hitin. Akah le abang hi kingaise jong um ji. Leiset a dinga ji gel a amaho dinga kinepna um talou ahin na. Ei a dinga ikichan a le hahsa tho ahi. Tuhin akah le kei jong jan ha sot ji ham, kamit hi neokhat problem hung um thim in. Tuchunga doctor ho chun night driving, jana gari tol hi nabol lou beh ding ahi eiti u. Kagel a le hiche meimei jong chu mihem a dinga hahsa tho chu. Tua conduct pa ho bang hi ikilo jongle kidal man lou ding ta chu. Gangchal le mun khat a kisol jongle che thei lou ding ta chu. Adei ngai khat ama chama na Tuibong a kisol jongle achanga lhung thei talou ding ahin. Chu tahsa gam a amaho hin dan hita chu. Katou khom jiuvin phat um lai chun guitar ho kapeh uvin, la ho kasa khom jiuvin. Amahon asei u chu ipi ham tile, vangam ilhun teng ule ikimuto diu hi kangah lel uve ati. Imu nom u chu, tunia imu thei lou na. Ningcha ho loi, igollhang ho loi hin. Adeh deh a, evangelist nu henu kamu nom e ati jiu chu. Kihou, kicheng bom a kum a kum a kilha bom a, imel kimu lou kiti chu hah deh dan na. Achu, itobang mel mel kapu diu vem ta ho, ajah jah na kadoh ji le. O henu, cha bebem ho loi hin, eng toh nu ham, agel dan u, atahtah sei u ham la kihelou. Kamel put hon ding dan ahin sei jiu chu, akah le thanom um, akah le kichat um ji. Abang khat le nu kho sang a, sang dinga gel jong um. Ahivang ken kasei chu kathim seipeh ji chu. Aja jongle nalunghan dan tin. Henu san ding dan ati uva. Nagel u te, nagel u chan pha ponte. Ahivanga chu gel thei khop sen ahin na. Sang ahin. Lhagao vang dinmun sangtah a Pathen in akoi e, achu sangtah a mu ahi. Amaho toh hin lhagao gam a kana kalson jiuva, lhagao gal kana sat lai ji ho chu kagel a le. Tuni hin kalung jong ahal jin. Phaisung jong mun jam a kana chon uvin na. YouTube a khun khat le ni kana koi man in kijen lheh jingin. Amaho toh kimanchahna ho khu. Neopi naopa, neopa jong chu he tampi nam diu hin na. Tou mun a. Akam a chu deu lou hin. Election thu ho ahin sei jongle ngainom ma um. Keiho sunga Chungsei jong chu kasei ngailou hi chu ti tho. Kasei ana ngai le, kai jet jet ding ti ho po jong sei thei hin. Lhu langa vang chu tijat um hi. Amaho bang khu kipu a kidom le le ahivang a chu dei dei kisei kit. Anom a nom a ha ha hin. Vannoi leiset a kamu nom pen le kaphahna mun nom pen chu Kakching Garden ahi tin. Kei chun hoilai gam America anti dam kiti chu. Vannoi leiset a kaphahna nom pen le kamu nom pen chu Kakching Garden ahi tin. Keinin jong, chi chu ahile, i gamsung nana na chu, chan geiya vannoi leiset a nangin namu nom khat chu na. Mi khat na dinga vannoi leiset a tup tup mi pen khat isuhbulhit kiti chu thil loupi khat ahin. Nasatah in kigotna kana nei uvin. Ahile Kakching jeng jong chu akhatveina kalhun jou lou ahin. Keiho dinga chu thil bei chu. Delhi che tabang chu. Keiho Kakching kaga che un. Hiti ka taona kaman uva mi tam jeh a kakichai chai uva hi Kakching langa chu kapui hon in ahile phat kavet un le kanilhum pei diu phat na hi Moirang a ho kakihei koi a. Ipi ham twi kang khun na, Sindra ham. Hiche lai joh a khun anai lamin kaga lhei lut uvin, kalhem hon in. Nana mu diu ahi, nave hon. Kalhep uva la hetdoh lou chu. Akijan kasah na. Kakching Garden kiti chu lai heta. Mol chunga kan tol lut na chu. Oh, kaput lele ko. Uisi lha vel vul jing. Ai, cha mun ilhun chu ilung kidang tho hen na, che khalou dinga chu. Anom asah dan na chu. Nalung lhei nam, kati le ama chu chun, alhei mama jeng e, atin. Kakching kimu nom kei a, kakho golong ho. Golong deida kipuhsah ji chu. Kipuhsah ding iti le. Ai, kat nei kisuh ji lou. Sepai ho commando hon acheck jiu le, ei kiboi be. Ti tha. Ama chun ama cha le boipi kit dan a. Khatvei iti lhei hiu ham. Saihanjang changlei na, anoi ana kisem lai a changlei a chu khatvei accident u ba hai. Ama ke tho tho dan he, gollhang ho lai fu tan leng tho dan he. Gari neo accident va lei la leng lha loi bang si so a thang do lo. Aneo pa he lei a chu kikhai dan kha. Akhut tha kho cha, akeng lang chat thei lou, akhut kho cha teng hi chu. Mina kikhai chu sot dan a tiu chu la. Khi la le thi di chu. Kikhai gal kai. Ala doh ding hong lhung man na. Sotpi kikhai leng leng dan he loi pa. Au lim le deu lou he. Hitabang chun phaisung nung ho ana kichun in kana vah lai ho chu kagel a le, inung gel a le vang chun phat atamjo mong mong hi Pakai a dinga hat a hat lou thil chom ahin, Pathen a dinga hiche ministry in ana kikimanna le ana kikalsonna pa chu tunia Pathen in athona koi lou hi kati nom e. Pathen in ichihna, ithepna, ihoina, iphatna ve ding hile hoilai a chulai a lhen ding ham? Hoilai a, tunia kei jong ipi tin amasang uva kahung din thei ding ham? Achamkim Pathen. Ama jal a bou chu chamkimna le ama umpina ichan jeh uva chu hichan gei hi hung lhung ihiuvin, achu lungdonna ding aumpon. Chihna thepna hilouvin, Pathen in amol penpen ho jong amangcha thei e. Ima hilou ho jong amangcha thei e. Mi nuinung pen ho jong adomsang thei e. Pathen in anop nop amangcha thei in. Pathen a dingin lhentum ahilouleh thetchom aumpoi ti hi athah a tunia kaphondoh nom le kamuchen khat ahi jeh in Pathen kathangvah in. Henge, taokhomna ana neiu hitin. Tunia itahsan ho, tulaitah huinun inam sung u natna le lungjinna alhun talhon a, ilungling lau lou diu, ina boi lou diu, deisahna jal a Pathen in ihoupina ho le athutheng a kona tilkhouna kahin nei hintin, ajeh a kahin simdoh Bible chang kasei bang chun, in langa jong study ana nei leu hen, tulaitah thil lhung hi kitohchat ahi. Abana hung lhung ding jong um ahi. Hichun lungneo pou hitin, kipah le thanom in pan laute ti chu seinom u hintin. Achaina in Pathen vahchoi la khat ana sakhom u hitin. Kei phat manna hichan chu hintin, mihem hina deisah lut jeh a seikhel seival um khah le Pathen minin kingaidam u hitin, Pathen in eingaidam uvintin, inam u damna dinga khohsahna iseidoh ho Pathen in athu ibonchauva ding le inampi uva ding phattheiboh peh tauhen. Chate hijat, nangma angsung bela taokhom theina lai a kaumna chung uva hin kakipah uvin, loupina le jana jouse nangma kahin peuvin, namin theng kahin thangvah uve. Pakai, nangman neingailu uvin, kanam u hi ipi jeh a nangma in neihoupi uva, ipi jeh a neilhen u ham ti tunin athah in kaja thei uvin, kakipah uvin, namin theng kahin thangvah uvin ahi. Hethem theilou lai ho jong hethem theina kanei theina diuvin, kalhagao mit u vahsah a kalungkot u neihonpeh diuvin kahung taovun ahi. Kanam u lhagao a dam ding le tahsa kitundoh dingin nangma tohgon ahitan. Nachate hon kamu thei naipouvin Pakai. Hitobang deilou um kanam sung uva thilsoh ding ho nangman nadeilou jeh in, nachate hichan geiya hi neihoupi uva neivil u ahi ti tunin kageldoh uvin. O, nangma kouna bangin nachaten nathu mang u leng tunin deilou um ho soh pontin. Hijongle, ipi soh jongle Pakai nangman neidalha pouve ti kamu uvin. Nangma umpina kachang uvin. Lungmonna nanga kona, tantih neilou tonsotna, nangma lungmonna kachan jeh uvin, namin theng kahin thangvah uvin ahi. Tunin kanam sung uva thabeh nangma hung kichoisangin, lungmonna thah hin lonlutsah kit inlang, kilungkhatna le kilungtona thah neipe kit unlang, kanam u natna le damlouna te ho nanga kon ahiloule damna dang mun danga kamu jou pouve He Pa. Nangin neisudam diuvin nakoma kahung taovin ahi. Boina thunoh bou tam ho nangman neihohpeh uvin. Mihem lungthim jong nangman nakhel thei ti kaheuve. Nangman neikhelpeh uvin. Kanam sung uva boina se le keiho kah a kihetkhelna le ahiloule thina manna, boisetna alhun louna ding jong kanam pumpiu hi tunin athah in nakhut a kahin vopsah uvin ahi. Pakai, nachate hijat hangsan tah a pang jing thei a nakoi ho jal namin theng kahin thangvah e. Tahsa le lhagao a um ho jong athahbeh a thathah hatna napeh dingin tunin kahung tao kit in ahi. Pakai, tuni nikho hin thinglhang pumpum in adeh in tahsa gol le pai nung phatalou, tibukim lou nachate ho lamkaina noiyin thinglhang pumpum tahsa lhagao a hatlou pumpum in kahung kilamkai uvin. Hinla nahatna le naphatna vangin bulhingsel bang le lolhingsel in phat ho kachai thei uvin. Namin theng kahin thangvah uvin ahi. Phat mun hinlou ho jouse jal in namin theng kahin thangvah uve. Hung kilhadoh ding kahiuvin. Pakai, kachena mun cheh mun kalhun kahseuvin Lhagao Theng thilbol theina khat cheh a navantilte neilhonpi sah uva, jing nikho lam tengle hat cheh le thanom tah le tamjo a namaicham meitei kong khom kit thei dingin kahinnau kaphat ho nakhut a vopsah in, kanam pumpi uva dingin kabonchauvin eihuhhingpu ka Pakaiu Jesu Christa minin kahung taokhom u ahi. Amen. Pathen in nabonchauvin phatthei naboh hen.